pertanyaannya. Banyak penceramah menyampaikan hadis ini, namun sebagian kalangan mengatakan hadis ini adalah hadis palsu. Sementara melihat isinya seakan sangat sesuai untuk sebagian tempat di dunia ini sekarang. Bagaimana hukum menyampaikannya kepada masyarakat jika benar ini adalah hadis palsu? Syarat hadis harus mesti ada sanad. Ini sanad tak ada. Maka hadis yang tak ada sanad, la sanadalahu, la aslalahu, tak ada sanadnya. Walaupun benar, kalau tak ada sanadnya bukan hadis, maka tak ada sanadnya. Tak ada tahu diketahui rawi a'lanya sahabatnya. Tetapi meskipun demikian, ini akan saya bawa sebagai kenang-kenangan dari Brunei Darussalam. Nanti akan saya berikan jawaban dari video pendek apa status hadis ini, apakah sahih, apakah dhaif, apakah hasan, apakah maudhu. Nanti akan saya buatkan videonya, diupload ke www channel Ustadz Abdul Somad Official. Jangan lupa subscribe, like and share. Wala quwata illa billah. Tak ada jalan lain kecuali bertaubat, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa hukumnya anak perempuan yang sudah akil baligh belajar di sekolah tahfiz memegang kitab suci Al-Quran yang ada terjemahan semasa datang haid? Bila terjemahnya lebih banyak daripada ayatnya, hukumnya boleh. Perempuan yang haid, maaf cakap, tak boleh baca Quran, tak boleh pegang Quran, tak boleh bawa Quran, tak boleh i'tikaf di masjid, tak boleh tawaf di Masjidil Haram. Sebab itu dalam masjid tak boleh solat, tak boleh puasa. 7. Begitu dalam kitab Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh. Tapi bila terjemahnya lebih banyak, Quran terjemah bahasa Melayu dapat dipastikan lebih banyak terjemahnya daripada ayatnya. Sebab bahasa Melayu ini panjang, bahasa Arab sedikit aja. Qala 3 huruf. Qa, alif, lam. Qala, dia seorang lelaki sudah berkata. Qalat, dia seorang perempuan sudah berkata. Makanya dapat dipastikan terjemah bahasa Melayu itu lebih besar. Oleh sebab itu bila dia buka, dia bawa, boleh. Yang tak boleh dia baca, tak boleh. Sebab perempuan yang dalam keadaan uzur tak boleh baca Quran. Sepakat 4 mazhab paling tua, Hanafi nomor 2, Maliki nomor 3, Syafi'i nomor 4, Hambali. Perempuan yang dalam masa uzur tak boleh baca Quran. Ada yang boleh, ada 2. Pertama, bila dia cikgu. Cikgu boleh, tapi baca putus-putus. Ya ayyuha allazina kutiba alaikum boleh, tapi bila terus tak boleh. Sebab dia cikgu, boleh putus potong-potong. 2, perempuan yang hafizah. Tuan punya isteri hafizah, hafaz Quran. Satu hari dia mesti ulang 2 juzuk. Kalau dia tak ulang 2 juzuk, hafazannya hilang. 7 hari masa dia uzur itu 14 juzuk. Maka dia boleh ulang hafazannya, tapi tak boleh keluar mulut. Dia diam aja. Bila tuan nanti tengok dia diam aja, nah itu maknanya dia sedang ulang hafazan Quran. Kalau dia hafaz Quran. Bila dia tak hafaz Quran, diam aja. Dia marah tu. Tu untungnya orang punya istri hafaz Quran. Diamnya aja pun mengulang hafal Quran. Apa hukumnya jika mereka yang uzur ini membaca dan menghafal ayat-ayat suci Quran? Sudah terjawab. Bila dia lafazkan di mulut tak boleh. Tapi kalau ayat Quran itu sebagai doa, boleh. Contoh, subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Itu ayat Quran. Tapi manakala dia naik kereta, dia baca subhanalladzi sakhkhara lana hadza. Boleh. Sebab apa? Sebab saat itu dia tidak sebagai ayat, tapi sebagai doa. Jiran. Dunia digemparkan dengan berbagai kefasikan sejak Adam dan Hawa. Ya, kita semua tahu. Mahu tahu sahaja bomoh pengamal ilmu hitam. Mana ada bomoh ilmu putih? Tak ada white magic, semua black. Bomoh semua ilmu hitam. Sebab dia berkawan dengan jin. Itu maka bomoh masuk neraka. Sebab dia berkawan dengan jin, dengan setan. Dan penerima sogok membunuh orang tidak berdosa. Apa hukumnya? Maka di sini terkandung makna 2. Sakit hati dengan jiran, merasa dendam kesumat, balas dendam tak boleh dengan cara zahir,
dengan cara batin. Sebab apa? Hasad. Wa min syarri hasidin idza hasad. Maka bagaimana caranya? Nak dibunuh dia, takut tangkap polis, maka cara yang paling selamat adalah iyyaka na'budu wa bomoh nasta'in. Menyembahnya kepada Allah, tapi minta tolongnya kepada bomoh. Bomoh minta tolong kepada siapa? Ya'udzuna birijalim minal jinni. Ada setengah manusia yang minta pertolongan kepada jin. Fazaduhum rahaqa. Mereka semakin jauh daripada Allah. Dikumpulkan miang, segala miang, miang padi, miang buluh, miang yang gatal. Dikumpulkan miang, segala miang, dikikis dengan pisau, dimasukkan ke atas daun keladi. Selepas itu diambil emas, lalu kemudian dicampur, dipanggillah jin. Hai hantu segala hantu, setan segala setan, hantarkan ini kepada sebulan. Lalu melalui kuku sampai ke tempat air minum. Orang yang baik jadi tak tahu, dia pun minum. Bismillahirrahmanirrahim. Masuk ke dalam, bersarang, muntah darah, mati. Matinya mati syahid. Orang yang terkena racun mati syahid. Tapi engkau yang sudah membunuh, faman qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam. Yang membunuh balasannya adalah neraka jahannam. Sedangkan bomoh yang berkawan dengan jin, dengan hantu, dengan setan tadi musyrik. Innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi. Allah mengampunkan dosa lain. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Dosa mencuri Allah ampunkan, dosa berzina Allah ampunkan, taubat nasuha. Tapi dosa syirik, mati dalam keadaan berkawan dengan jin, dengan setan, khalidina fiha abada. Yang minta tolong kepada bomoh masuk neraka, bomohnya masuk neraka, jinnya masuk neraka, dan di sana mereka berjumpa. Awak di sini juga? Oleh sebab itu maka hidup ini pendek, hidup ini bukan lama, hidup ini singkat. Tapi bila kita salah, yang akan kita terima nanti di sana, satu harinya saja 50.000 tahun di dunia. Khalidina fiha abada. Panasnya bagaimana? Panasnya diletakkan batunya di bawah tapak kaki yang lebih hadimahu, menggelegak otak di atas kepala. Makanya tiap hari, tiap petang malam kita katakan waqina adzabannar, jauhkan kami dari azab neraka. Sogok, riswah. La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rashi wal murtashi. Rasulullah, Allah melaknat orang yang menyogok dan yang menerima sogok. Uang rashwah, memberikan rashwah, yang menerima, yang memberi, sama-sama masuk dalam neraka jahanam, laknat Allah Subhanahu wa taala. Yang diinginkan ini apa? Yang diinginkan hanya dunia. Banyak dunia ini, kecil saja. Dunia ini bukan banyak. Dunia tak sampai sebelah sayap nyamuk. Tangkap nyamuk, tengok sayap dia sebelah. Balik dari sini nanti cari nyamuk. Mudah-mudahan nyamuk masih ada di Brunei Darussalam. Tangkap satu nyamuk, ambil satu, ambil kamera, gambar. Dunia hanya sebelah sayap nyamuk. Like and share. Dunia ini bukan besar. Dunia hanya sebelah sayap nyamuk. Sayap nyamuk yang sebelah itulah kita rebut, kita tamak, kita hasad, kita dengki, minta tolong pada bomoh, kita guna ruswah hanya untuk merebutkan setengah sayap nyamuk. Kalau kita bersedekah tapi kita tak niatkan pahalanya untuk orang tua kita yang sudah meninggal, apakah pahalanya sampai kepada mereka? Automatically. Itulah beza anak kandung dengan anak orang lain. Kalau Tuhan nak sampai Fatihah untuk Abdul Somad, mesti sebutkan untuk almarhum Abdul Somad Al-Fatihah, baru sampai. Jangan baca sekarang. Karena jamaah ini nak cepat aja dia. Tapi kalau anak kandung saya,
tak perlu dia sebutkan. Sembayang dia sampai, puasa sunat dia sampai, dia dapat, saya pun dapat. Itulah orang beruntung punya anak hafaz Quran. Anak dia tiap hari baca Quran 2 juzuk, 2 juzuk, 2 juzuk. Orang yang meninggal dunia, anaknya hafaz Quran, tiap hari dia duduk aja di kubur dia, di alam barzah. Siang datang gulai, zuhur datang rendang Brunei, malam datang tom yam. Sebab apa? Sebab tiap hari anak dia baca Quran, anak dia tanpa dia sebutkan, ya Allah sampaikanlah pahala bacaan ini. Tapi kalau untuk orang lain mesti. Begitu juga dengan sedekah. Pergi anak kita ke masjid, kemudian dia bagikan, Tuan, itu ada tanah kebun kelapa, itu saya wakafkan untuk masjid. Mengalir, walaupun tak dia sebutkan. Itu ada kebun kelapa, saya wakafkan. Kebun kelapa siapa? Entah. Mana boleh? Mestilah punya kita. Takkan kita wakafkan punya orang. Nah, ini amal. Beza anak kita dengan orang lain. Maka kita mesti sebutkan baru sampai innamal a'malu binniyat. Itulah makna idza matal insan, kalau manusia mati inqata'a amaluhu, putus amalnya. Putus, tapi ada yang tetap mengalir. Waladun salihun, anak yang soleh. Masya Allah, beruntungnya punya anak yang soleh. Makanya Nabi Ibrahim alaihissalam 86 tahun. Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin. 86 tahun. Hari ini ada saudara-saudara kita baru berdoa, dah datang ke Ustaz. Ustaz, saya dah doa Rabbi habli solihin, belum juga dapat anak soleh. Awak bila berdoa? Pagi tadi. Macam mana Nabi Ibrahim 86 tahun berdoa? Oleh sebab itu sabar. Kadang kawan jiran kita ni tak sabar sebab melihat kenyataan hari ini. Ada orang yang begitu cepat punya anak. Nikah bulan Januari, March ada anak.